Bwkhak Mwtai no ruksawi hastini te hayogni Joto Lukurok no Koloma te Hamjakma Yapharo. Bishiburum no Bwkhak Mwtai Haham Dodamki Raida Khajak Tongmarok no Tuidului Klaisaki Tongo. Hastini hamkrai kamini hamkrai logo hamkrai ni bagi Bwkhak Haham Dodamki Klaijago Bishiburum no. Bwkhak Mwtai no ruksawi jotoni nok nukongo tongthok tongthun hamari phaitun joto Bwkhak hamkrai hastini ungthun jeng TTAADC DIO.